Azul, azul, ansuf-nwen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim di la placette, umi qqaren zik, qqaren-as zik Azul, azul, ansuf-nwen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim di la placette, umi qqaren zik, qqaren-as zik la FSC, umbeɛd l'ancienne mairie, umbeɛd tura qqaren-as la place Leɛmari Meẓyan, Leɛmari Meẓyan, akka i s-semman tura. Voilà, c'est l'ancienne mairie, tura yeqqel lmetḥef, metḥef Tizi Uzzu. Donc, c'est le musée de la ville, akka i d-tettwalim dakini. Donc, nerza-d, tura yella yeḍra-d le déconfinement. Imi d-yeḍra le déconfinement, nezmer akka ad d-neffeɣ, ama tameddit, ama di tṣebḥit. Akken nwulef, llan wussan niqal nettawi-awen-id direct di tṣebḥit. Donc, voilà. Tettruḥ la connexion. Donc, aql-aɣ di tlemmast n temdint, d tamdint Fas. D tamdint Fas. Voilà. Itbiren toujours fidèles deg ukwan-nsen dakini. Voilà. Voilà, aql-aɣ di tlemmast n temdint. Amek ara d-rreɣ tura? Amek ara d-rreɣ le zoom-nni? N'arrive pas à t-id-rreɣ. La tuɣef. Ah, yeqqel-d. Voilà. Donc, le déconfinement, xas ttnernin, yeɛni, imuḍinen, xas akka itbir akini d aqehwi, il est un peu spécial, hein. D itbir un peu spécial. Sliɣ yersa lḥenni. Twalam-t? Yella wass i twalam itbir am akini? I leɛmer i twalaɣ am akini itbir. Ah. Il est un peu spécial. Ay itbir spécial. Xeẓret wiyaḍ-inna. Wakini d aqehwi. Ah. D aqehwi, xeẓret par rapport ar wiyaḍ-inna akk. Ah. Ah, wakini mačči d aqehwi. Ah, iruḥ. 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 Voilà. Ẓriɣ ma ad d-uɣaleɣ, zzumiɣ, chaque fois ad zzumiɣ, chaque fois ad zzumiɣ, ad xeddmeɣ akkagi. Ah. Voilà, l'horloge teḥbes, c'est 4h15 dihina, mais teḥbes lḥaqiqa. Teḥbes. Ah. Ah. Tura ad d-tuɣal. Tura ad d-tuɣal. Tura ad d-tuɣal. N'arrive pas jamais si de là. C'est sûr. Ah, yeqqel-d. Yeqqel-d le zoom. Voilà, ha-tt-a qqaren-as Saḥat Leɛmari Umeẓyan. Saḥat. Voilà. Awi-yaɣ, ǧǧiɣ-ken di xalla. Awi-yaɣ, ass-agi ɣer 9 ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di xalla, neɣ ad tufeḍ. Azul, azul, azul yes-wen, yes-wen, ɣer srid, zdat, yettbur, dinna n novembre, akka tettwalim, acḥal-agi, 3 cchur-agi, tura ulac lɛeb, ulac urar, zdat-agi, am d-yeffeɣ leḥcic zdat tura, akka tettwalim, leḥcic, tura iḥuccen, awi-d ma iḥuccen, dagi, swaṣan belli ɣelqen le stade, akken yettaxer, yili leḥcic, leḥcic, akka tettwalim, dagi. Ça explique beaucoup, beaucoup. Donc, de confinement, nesɛa les amis, Normalement, ad yefteḥ s lɛejlan, isellek aṭas lɣaci. Yeḥbes acḥal-agi, tura ad t-id-rren s lɛejlan. Voilà, aql-i zdat n lbunay n uẓenɣur, akka tettwalim, srid s direct. Aql-i sɛiɣ-d 9:30, ass-agi, srid, Mikamunda, ma tebɣam ad d-tekim, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Dagi daɣen nexdem-awen-d reportage d ttṣawer icebḥen di Lbaqira, yeɛni di Paris, daxel n ujardin ameqqran, donc ajardin yeɛjeb-iyi mliḥ mliḥ, u ssarameɣ yeɛjeb-iyi donc ncallah ad nṣewwer-agi, u dima lxir, dima ncallah, fi laman. Azul tikkelt-nniḍen a Dda Muḥend, voilà. Tikkelt-agi daɣen nexdem-awen-d reportage d ttṣawer icebḥen di Lbaqira, donc di Paris, daxel n ujardin ameqqran, donc ajardin yeɛjeb-iyi mliḥ mliḥ, u ssarameɣ yeɛjeb-iyi, donc ncallah ad yeɛjeb ttṣawer-agi, u dima lxir, dima ncallah, fi laman. Walit ay atmaten, subḥan Allah, amek ṭṭayen akk nitni deg iduren-agi. Walit, hata. Jmaɛ liman ṭṭayen-ten ẓen, hata weznen-ten taɛ ṣṣeḥ, walit, regarde. Ha. Mačči c'est un plaisir. Ha. Voilà. Azul fell-awen, azul akk imferrǧen n la JSK. Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, d amyurar n la JS Kabylie. Luleɣ di Micli, exactement di Iferḥunen, en 1997. Après, kkreɣ dagi di la ville n Tizi Uzzu, ɛaceɣ dagi, anda bdiɣ amecwar-inu n la JS Kabylie. Nekkini bdiɣ à l'âge de 6 ans. Bdiɣ ɣer Ccix Ṭaher Lamhan, ad t-id-ḥeyyiɣ aṭas, aṭas, netta i iɛawnen les débuts-inu. Lliɣ poussin, après kemmleɣ akk les catégories-inu di JSK, ḥala mi uliɣ senior, signiɣ contrat professionnel. Toutes les catégories, lḥemdullah, lliɣ xeddmeɣ, ur stehzaɣ ara, parce qu'il y a que le travail qui paye. Pour gagner la place titulaire, c'est pas facile. Donc, avec le travail, kulci yettas-d yeshel. Nekkini poussin, lliɣ leɛbeɣ milieu de terrain, leɛbeɣ avant-centre. Après, leɛbeɣ Benjamin, lliɣ capitaine, leɛbeɣ di l'axe. Leɛbeɣ 2 ans di l'axe, après minime daɣen. Première année leɛbeɣ di l'axe, deuxième année, anda tella l'équipe teḥwaǧ un arrière droit, ur tufi ara. L'entraîneur yenna-yi-d est-ce que tzemreḍ ad tleɛbeḍ arrière droit, nniɣ-as y a pas de souci, ad leɛbeɣ. Dinna i tebda teḥkayt-iw arrière droit. Malgré après cadet, junior, yella anda des matchs anda leɛbeɣ di l'axe, leɛbeɣ même arrière gauche. La JS Kabylie, c'est le symbole de la Kabylie. Deg-s i d-nekker. C'est un grand club et yettwassen partout dans le monde, en Afrique, en Algérie. C'est le club i nḥemmel, nekker deg-s. Netta i ixemmen isem aql-aneɣ dagini. Lḥemdulillah. Les supporters, amek i ẓran aṭas, lliɣ akk les ultras. Chaque match lliɣ ttdéplaciɣ, même en dehors de Tizi Ouzou. J'étais présent tous les matchs di les tribunes. Ḥala mi uliɣ senior, aql-i leɛbeɣ. Lḥemdullah, ḥeqqeɣ ayen umi lliɣ ssarameɣ. L'objectif-inu iban, c'est de m'imposer, de gagner beaucoup de points, bac ad assuriɣ la place-inu titulaire, i wakken ad sferḥeɣ la famille-inu, widak i yi-ḥemmlen, widak i yi-d-yettabaɛen, widak i yi-ttencouragin, imeddukal-iw, la famille, i wakken ad honoreɣ, ncallah, le maillot-agi. Ttenkareɣ-d ṣṣbeḥ, petit déjeuner, après ad qqimeɣ deg uxxam, ad fṭreɣ. Après xeddmeɣ une petite sieste avant ad d-aliɣ ad entraîniɣ, soit dagini polyvalent, soit di lɣaba, soit des fois deg uxxam. Voilà, akkagi sɛeddaɣ le confinement-inu. Jusqu'à présent, aql-i ttentraîniɣ tous les jours. Bien sûr, j'étais toujours en contact avec le staff technique, mais beaucoup plus préparateur physique, parce que netta i aɣ-d-yettaken chaque semaine programme i nettabaɛ i wakken pour garder la forme. Les joueurs diɣen, je suis toujours en contact yid-sen sur les réseaux sociaux neɣ par téléphone. Llan widak i yettentraînin même yid-i dagi, soit Zeɣdan, soit Boulḥia, Darradji. Aṭas les joueurs Souya, d-usan-d entraînin dagi yid-i. Voilà, le match-nni anda twalam, nwala la blessure n Saɛdu, akked Tizi Bouali, ass-nni ad ten-icfu Rebbi, ncallah. Après, l'entraîneur, il a pas trouvé une solution, anda ixdem deg-i la confiance, ass-nni yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah, la confiance-nni, elle était bien placée, Ad sen-iniɣ les supporters, ncallah ur ken-xeyybeɣ ara diɣen. Yexdem deg-i la confiance, xedmeɣ lmatch-inu, je me suis donné à fond. Lḥemdulillah. Bon, nekkini ur sɛiɣ ara problème n ccɣel-agi. Je suis prêt ad leɛbeɣ tous les postes de la défense, je suis polyvalent. Zemreɣ ad leɛbeɣ même arrière gauche, arrière droit, di l'axe. Mais je préfère beaucoup plus comme axial, je me sens beaucoup plus à l'aise. L'objectif-inu professionnel, d'abord, nniɣ-ak-t-id, d'abord de m'imposer dagi la JSK, parce que mazal-iyi-d un an de contrat, je dois défendre à fond les couleurs de la JSK. Après, les objectifs-inu, iban ad ttimɣuren. Je souhaite vraiment ad leɛbeɣ l'équipe nationale, ncallah, et pourquoi pas ad ruḥeɣ à l'Europe. Newwi, nerbeḥ championnat, newwi le play-off. Ad sen-ssawḍeɣ akk sslam i yimeddukal-iw ileɛben yid-i. On a fait un bon parcours de la saison-nni. Il y avait un bon groupe solidaire d arraw n tfamilt yakk. Je pense c'est qui m'a beaucoup marqué le parcours-inu la JSK. L'équipe européenne, ḥemmleɣ beaucoup plus Barcelone parce que style de jeu-nsen i yetteɛǧaben, leɛben une touche de balle. Je pense c'est pour ça ten-ḥemmleɣ. Ad sen-iniɣ, faut se donner à fond, faut pas se décourager malgré les obstacles, parce que pour faire une carrière, c'est pas facile. Il y aura beaucoup d'obstacles, j'en suis sûr, mais on doit les sauter. C'est le travail, c'est le courage. Ncallah, ad sen-iniɣ, faut y aller jusqu'au bout pour arriver à vos rêves, ncallah. Nniɣ, les supporters-nneɣ, afus deg ufus, i wakken ad nwali toujours JSK usawen deg umkan-is. Neẓra-ten belli ḥemmlen aṭas l'équipe-nsen. Ad sen-iniɣ, malgré des hauts et des bas, il faut être toujours solidaire et uni pour un seul objectif, c'est la JSK, c'est tout. Nekkni aql-aneɣ dagi les joueurs, nekkni nɛahd-iten ad nxemmem le maximum i wakken ad ten-nessefreḥ, ncallah. Ncallah, Rebbi ad yessebɛed fell-aneɣ lehlak-agi. Ncallah, akk les supporters de la JSK ad ilin bien, sɛeddan la pandémie-agi bla lehlak. U ncallah, widak ihelken ad ten-yecfu Rebbi, ma d widak i yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Thank you.